Good morning, sakantinan, ia angni gitalgipa video-na sakantikon rimchaksotaia. Angni gitok aro anga sordi man·enga, gusuenga, dakemna angni ku·rangrang on·tisa dingtangenga, na·song angni ku·rango ma·sina gita man·gen. Da·osa chakatanga, brush ka·aimina ian room-chi napbaenga, dakemingnade da·alni angni video-de angni life update ong·gen mo. Uni gimin na·song angni video-o a·bachengaoni bon·aona niangpachina anga sakantikon mol·molata. Da·alde anga na·songna big announcement donga. Mitamde ma·sia, mitam ma·sikuja. Indiba anga iako rasong dakna aganja, indiba Isolko mitelemina, Isolna rasong ong·china anga iako agana sikenga mo. Anga skango on·tisa adita ru·uta salrangna skang anga Jaipurchi dongmitingo nokchi re·rurabaa, na·song ma·sia. Anga nokchi re·basimaia jarikit gitakemingna mo. Dakemingnade uno anga exam-rang sena re·baa Resuona. Maiba district court-o anga exam-rang on·a, interview-rang on·a una re·barura dakemingde. Aro pilak mondolini manderangba bi·aha angna dakpile dakemingde, da·ode uni result-ko man·jok, anga Resu District Court-o angna Isol ge·sa post-ko on·aha, na Isolkoba mitela, aroba angni ma·gipa pagipakoba anga mummy daddy-koba anga mitelna gita kusi ong·a, maina bisongba angna dakpile dakchakaha aro angni nokchi re·barurana nangsimmitingoba bisongba angna tangka paisarangni gita bisongba neng·nikaniko man·genchim ong·omangba angna re·barurana gita korosrangko bisong je dakeba angna on·ataha mo, unaba bisongkoba mitela, bisong angna maiba jakgenchim ong·ode anga da·alo ia dakgipa biapona soktojoachim, uni gimin anga angni mummy daddy-ko mitelna gita kusi ong·a, angni family members gimikkona mitelna gita sika, maina bisongba angna dakpile support ka·a, uni a·selsa anga da·o ian dakgipa biapona soktoenga mo, uni gimin anga angni family members gimikkona anga mitelna gita kusi ong·a, dakemingna. Da·alde angni first day office-ona, office-china first day ong·gen. Na·songna anga mesokatgen, Resude ong·jaha district court-de ia, North Garo Hills-ni district court-de Mendipathar-osaha. Mijao mangmang inauguration ka·jok, saobarangde nikenggen mo, maiba Mendi Salpara, Mendi College ki·sangchisaha. Resuo DC office-ochim, da·ode uno ong·jaha, saoba ma·sikugijagiparang na·song district court-chi re·angna nanggenchim ong·ode, Mendiosaha biapde, Mendi College-ni ki·sangchipaksajok, uchisaha. Anga na·songko da·alde angni office-china rimanggen, na·songna mesokatgen, maidake daka anga maiba gimikkon haida mesokna man·janaba donga, indiba anga man·akode anga na·songna mesokatgen, na·song angni video-ko nie dongangpachina anga sakantikon mol·mola. Aro mingsa mijao Sombar salo chinga noko uni giminan Thanksgiving service-ko ong·atachim, indiba anga uako video ka·na gita man·jaha, mainanoba angade Skulbaroni Songsakchi program ong·a mo, na·song angni video-ko nikaha, uno re·angemingna Sombarosa angade re·bapila, dakemingnade anga Sombaro salosa sokbapilaijok. Dakemingnade anga pringoni name video tarina gita man·jani gimin anga tarijaha. Indiba chingni Thanksgiving service-ni video-ko nina sikgenchim ong·ode angni abini channel-o bia upload ka·a. Anga uako na·songna angni description box-o anga na·songna link-ko on·atgen, na·song uchi napangemingna nina gita man·gen. Chingni Thanksgiving service-ko angade ukode tarijahani gimin anga upload ka·jaha, indiba angni abi upload ka·skaa. Uako anga description box-o link-ko on·atgen, na·song uchi napangemingna niatna gita man·gen video-ko, aro saoba bini channel-o gitalgipa ong·genchim ong·ode like, share aro subscribe-ba ka·atpachina anga sakantikon mol·molatenga. Ia angni da·alni outfit. Kurti. Ong·katbaengaha anga nokoni saksan. First day, nervous-ba ong·enga, on·tisa maiba dakenga. Ian angni office. Mijam ama inaugurate ka·a. Manderangan dongkujakon. Garirangan dongtokkujenga. Gitalsa office. Anga da·osa office-oni re·baenga, wal·angna am·engjok, somaide 5-san ong·kuengachim, indiba da·o sin·kari ong·baimingna wal·ange nikaengjok. Anga ian da·o nokona sokbaaha, nikemingna angni da·alni video-ko anga inon dontongna gita namnika. Uni gimin nisogipa sakantikon mitela aro saoba gitalgipa ong·e angni channel-o re·bagenchim ong·ode, like, share aro subscribe ka·na gualpajachina anga sakantikon mol·molata.